Governu aprova orgánika Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes kona-ba orgánika Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál nian. Inisiativa lejizlativa ida-ne'e tuir aprovasaun husi dekretu-lei númeru 36/2024, loron 6 fulan Novembru, ne'ebé introdús ona alterasaun dahuluk ba dekretu-lei númeru 46/2023, loron 28 fulan Jullu, ne'ebé mak kria ona Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Objetivu prinsipál mak atu fornese SEKOMS estrutura orgániku funsionál ne'ebé adekuadu, hodi hala'o ninia atribuisaun no garante implementasaun ida ne'ebé efikás ba programa no atividade sira ne'ebé define ona iha planu estratéjiku tinan 2024 to'o tinan 2028, no iha programa nonu governu konstitusionál ba área komunikasaun sosiál nian. SEKOMS kompostu husi órgaun no servisu lubuk ida ne'ebé apoiu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi hala'o ninia podér sira. Entre funsaun prinsipál sira SEKOMS nian mak hanesan ezekusaun, koordenasaun no avaliasaun ba polítika komunikasaun sosiál nian ne'ebé define no aprova husi Konsellu Ministru. SEKOMS iha mós responsabilidade atu propoin polítika sira, elabora lejizlasaun no regulamentu sira ne'ebé nesesáriu ba área komunikasaun sosiál, no koordena diseminasaun informasaun kona-ba programa no asaun governu nian. Adere Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.